Oras. Oleh tema di tuhat tabu ita pacupang usai di channel langsung siturus. Mudah-mudahan maong narapok tanay baru. Marhiti pagkatayota taringok tu trupuk nagawe epistel tanggal 1 Oktober 2022. Tapai di uti masa satu jugna. Jalan mulu marutuk kamu, bak kamu tong marutung channel tahun subscriber kamu masih tugian mamu mat subscribe anggiat merlewe hita na mardonga ni. Lau mamulai panak kasiota tarengo tutur pukon tajakom ma padonganion na nasyatuata. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima manggohi ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ali Tuhan jauh bari batasi maroham uka ma pikiran name ay nang radi hami Tuhan mabigi manangi hodo mangatusi si sesia ni hatam anggia merleba hami na mangaraduti akalomoni rohami marhiti Yesus Kristus rohami mangilihilik Tuhan rupa muda badi. Amin. Hatan itu hatan anek taringotata ito Tuhon sian puda ni Raja Salomo di 24 ayat 20 1 ayat 27 takas majulu tajaha alianaha sai parate-ate homma akahataki tare homma pinggolmu tumangihon akahataki unang masirpang akai sian matam sai momosima di tonga-tonga ni roham ay hanguduat doi diaka na jupangat desi jalagabe hahisaron di sadok dagingna sian saluhut si jagau ni gumudang majaga roham ay sianido ruar akamuel hanguduan paholang masyako aci-aci ni pamangan jala padao syako bibir si jubajaibi say manulus tujulu matami mamereng jala lakop ni matam manuju tigor tujulum saya tibagi pangalakan ipakmu asatung marsihot saluhut dalammu unang manibil ho tu siamun manak tuhabirang saya paholang mapakmu sian hajahaton ido saat namun na hinaolongan amanami nanami hanggido akapinariwot nagabi hata hanguduan dita. Tumbacay luar biasa do memang ala Israel do tita nama niup pada Nairobi gabe buku nabadia di hita adi bagasanna adonggo poda hangoduan nama nugu zolma tudalan dasitong nahobar tu hajol maun do nahobar tu par agamaun asa sedelen nato jala di lewat di berita di buku pudon bisuk hokma wisdom ate jala macam marguna deh unang mahita langgus madaha-daha buku purei asadok tok puda honot ta tok karongata terlumui tok kanak kota
ai manangise na manguru hobar tupurei takas maboya tusanna pangihuttononna tu Tuhan Yesus Kristus bonani purei. Di sisi di son hita mado anaha. Memang melihat awara itu anaha bawa mai. Ala ganuk yanakon boido di guari ala Israel anaha. Buru petonggo anaha itu kutus. Dan itu kuburua. Ay muludidok salum lakem manong manak salum alekem nakpe maskulim kem nai tonggo marlaku itu burue teki gudang jolma. Jadi sudi jolma bawa dok burue perlu rumah paratetehon nai dok ni parpudon hikmaton asabu itu dos song debata ibana pangudui debata maksudna ai jauh bahasa diri pe pudeido hok maido na perjulu di toppa baru bisa mangihu tak kapanopon ni langit tano do dasa isina puda wedu bodo jahat di puda wedu tong ate menurut Sosala ayat 22 dan seterusnya. Siang mula-mula sehari au dimiahi jumul siang mula ni tanawan nenna jala jauh baru napu purei hok mae dimulai ni dalan da sehari jumul siang jadi-jadian na di Nairobi. Ulon bolos ada musa sada ai sana madok dimulai na itu pariwata malangi do tano ala do rasoi toppa lau manoppa jularonggo gagasan hatai pura sipai huti-hutun ni tu hatai banyak pada sendiri asau nang rabbese asau nak songon nadur sak panopau ni alai maraturan. Jadi mulu di panopau ni tatanda tuhatai nasa sadai panoppa hatana dukoni todina panoppai ma amai hatanai naga bejolma doho todina nama reap di pasitongannya ka aiki mangule sudi hataridan itu hatana tudui. Jadi bagasan hataima dapot pudei itu benar rap tu hatai do pudei tong jala itu dipakai bata lau manoppa itu kodo dungi makuling pada bata jadi mahona tiur jadi tiur metutu Allah firman jadilah terang maka terang pun jadilah. Jadi firman itu nama risi puda marisi hikmat, marisi wisdom, ate, marisi hokma, nagabi di bande bata, marhiti hatanai gawi si pehute hutonna, lau manoppa langit dotano, jadi dung gawi lau manoppa ma, boy marhak matok, panurak ni sada musa sada madok di mulana itu pare batama langit dotano. Jadi memang lautarida na di bagasa puda do hokmai ba memang dimulai itu pariwatawa lagi do tano alendo raksui do longgo rancangan di Tuhan na ibade bata na gawe somot supaya diutun na manak pedoman penciptaan song na itariason di puda weli 22 na mangguti. Jadi dang nama ralo neguida. Jadi pakai bataro puda lau manguda bahite petong lau mangudu ko pakai tado puda na nilion nai. Ay gumbaran ni bataro hita. Ay toparo hita tudus trupana tudus tu pangalahona itu.
Jadi tak pakai mai pu dan leon itu hateto. Asabui hita bengit. Asabui hita berjuang di dalam nasi tong. Medeletun nguluta. Kamu nanai na holongan. Lihat Indonesia, hidupkan son hati. Malu manutu ni dion hati om. Adong go hati organ tubuh. Alayang go hati organ pikiran jiwa dan roh. Ijolma. Di hata Batak memang ngonggo dua. Roha do ate-ate. Mulu ate-ate memang anggo organ tubuh. Organ ni badanun. Ula-ula ni pamatangon anggo ate-ate begesen. Nasonok tupugui. Manang na gabe maksudnya si ate-ate sudi alai si duduk jatungi lokot ima sudi ate-ate. Mulu ate-ate sendiri merlapis-lapis di. Alai yang gono bagas hata-hata roha do roha. Saya boleh debata manok pazolma tonggos terus turupana terus pangalauna adok pamatanga adong rohana tudina dot adong hatana itu tong saya songgo saya tulu satapuk jadi mulu saya Kristen madokon debatata nasa seri satapuk goya lai tulu haida anda ama anak doktor di Purbadia songonido hita topa saya ada do hita hibur alai tulu kadata hari data pamatang dukun ni roha dukun ni hata gimana bang udah satarida ya kapangalao. Jadi si pakyota asabui hita benget na manguduon mangihutut hatta asabui hita merbisuk aronggo memang sautik nga 5 tarhoas ni diriton si pakyota ringgan si ramotata didok dipoda ditrupuk tesadarion perjulu mai pinggol badua hom mata batu duhon roha ate pau paton bangabes manak simak kudep manak kata nasing bebe pat pelimahon pat ikubui kendali honoto manang pakeo ni macai denggan batu duhon asabu hita tardoksong jol mana benget na tekun lao menghutu jauh ba tapi reng disi ate-ate manang roha pertong-tongan itu perjuru do pinggul baru mata baru roha baru simak kudap pamangan baru pat membatong akan nama mengarajai diri di solmatong pinggul biasanya mabidigi dui alai dibantu mata dui asabui dia tusi nani pinggul na jalan boy dengan holam mian di sini nih siap pinggul lo na dipatugu mata ba masuk turoha itu tong siar roha ma haruar tu simak kuda pomba madokon hata jala hobar tu hata ima ilak kahon pat
si majojaki bardele tujuru. Jadi mulu saya mamioli do mata, mulu dengkani, mulu mata karabjang go mata anak. Salah dono ni pamasuk itu hati-hati na bini kini pinggul. Itu bandai do ko perpudon mata mi tigor mamer tujuru. Lakok mi mata mi tigor tujuru. Datuk pola nya songon marna markaca mata ude jolmai alai maksudna ikubui do tibangan na dia do na salah na binerenga asabui ditakup pingguli ana ringgat sini suarana. Jadi dua alat lau masuk ke tu hati-hati tong akan ada di luar dirion pinggul mata guru roh sisian kan itu. Jadi mulu di bereng mata ditangi hop pinggul bumi masuk tu roha mulu saya naroa dari takut mata do pinggolong ni masuk tu roha susah tidak gabe kena kotoran no keluar sen hati-hati itu pa si makudep gabe hata jalan naroa melak kaupat. Jadi ikon maloro mabayan asakan na iyas naringgan di bigi pinggul do di bereng mata. Kemudian pipi mata ima mulol aung nama sana sodengga di si pipi mata ima merengi. Unang buka pola. Alana sonedong ituan Yesus. Sian hati-hati do laut sebab kudap jadi bulu na kotor keluar hati berarti nonggok akan kotor di hati-hati kewidu mabar ramujol mah. Memang ibu Matius marang buku Evangelium Matius 12 do 15 saya dio jati do horoa tu hati-hati di jolma tu rohani jolma kana roa kana dia mah pangalahon na romo na sono na do ngisi pau sak perbuini degi geletie 5 ayat 11 seri. Jadi ikut kendali hono tuh deh ikut naturoi hatani si begiun hatani perpudei ise perpudei hatai firmani totu na tatada puda marang hata nagabe jolma ima Tuhan Yesus Kristus kunido si tangi hono tong buhamay do kuneto tatangi homay jala unak sirpang matatas yani nanggo ala ung isang makido-kido putih oti sona iparo-aro Tuhan Yesus pitor tusi matata menai jala tusi tapairik pinggol tadang busong alai ikut Tuhan Yesus nasi tongido bigiuta ate dia menasi tongi nani pudahon di buku barita nauli anggo 20 buku di Bibil tei memberitahu Tuhan Yesus dohot pature-ture hadiriota sadengkan ikut tusido menulus rata babigi do mamereng ate jala momos may detiup tapa masuk momos tu ate-ate ta turo hata unang monggel-onggel jalekon ima sudah mengisi ay ngata boto nak sa teknologi mulong hapit ta anggo memori na kan mula kanarua di pamasuk tu memori kanarua no keluar kan itu jala mula ka aplikasi dan sohasi itu tapa masuk tu si bapak aplikasi dan sohasi makan bersin tepci di musik saya kepilih tu tadi tong mereka buat aplikasi nang bertiu merjuta bahkan merjuta gurang nggak jadi mah kalau mau lihat emang itu ane nakpe di HP ibu itu tiruat teh mulu nunggok gimana karena roh buat sampai naro saya kon bolkon terus sampai seorang gawe suko akka
nadeng masuk tu happy ya tu memori nei so ngani dang utuk tong ai sen utuk tong di tiru tikit memori ni happy ate lam tu hiwa nam singare muro tu akarubut namar AI artificial intelligence sian hatul mau tadi par modern atau masalah bui mengalubia di solma marguna tu solma main memang mulu akan nasi tonggo masuk tu rohai tentu halur masih ini song nerok ibarat pesal menon hanguluan ai dang ado pude na supanguluhun ai pude ni ada sok na pamatio dang ado ni pude na panguluhun du terus membandingkan tu dengkat tu diri dengkat tu dongan dengkat tu Tuhan kan itu sien rohan na digohi akan nadinggani dutongi na digohi hatani tu hatani pudai jala nggak terbukti tong nak tu kesehatan mulu sehat do rohani ba asone do kan hati yang gembira adalah obat di hati Indonesia jadi rohana marlas ni roha ido ubat na sumurung itu tong boy mabain hisar pamatang anggo nunggo pitor songon na susah kita ya basuli do merus gabi ulu yang langarsak jadi dang dua sota yang langarsak kita lukma boy kita marlas ni roha di bagai Tuhani sonde disebut saya linai udok marlas ni roha mamun disebut itu kan asa gawe hahi saron ni pamatang sudi na haruar na adong di bagasan roha manang hati-hati jetong jadi mulo memang goklas ni roha di be edang makan dokang kiri mabam mersai di be sahid jatuh pelari do bahasa murah pelari do tong dang bui destiwe ite dulu sudino ni jadi ta persiacar itu saya merlas ni roha to las ni roha itu ndak polakku namanya lu bukan namanya lu narsak golas ni roha jalan mulolah asabui las roha sayong bidirek sihiri mun nading gad dijudu itu las ni roha tong dang gawe las lalau marur kita tongate jadi hidup bandai roko si perpudon na terlumbu bijaga ummu na jaga te dirita rohai do hati-hati ate jaga matong si seluhut si jaga unik gudang ma jaga roham ai si ani do ruaraka muel hanguduan akka muel hanguduan ini na kolam muel hanguduan akka muel na soha-sohatan manukwari saya terus mabawar sian akka sian halak na persea mabawar muel hanguduan tapi ring matuan Yesus kan gabi mana do muel hanguduan tu saluhut na persea jalan na persea pi mulu persea di mana sian di mana pi mabawar mengelir ro akka hanguduan etong di taramoti me ai gudang macam ni nama satu atu roha boi dolas roha boi marsak roha boi acir roha boi marsak ada beri banai seburu ba elat late hosom ulu di laut roha jadi aku na ikut sisi unatong si balas ni roha sebat kirimun na bangudu hapor siya nasi tong bagaimana apa masuk atuk turohai dago hisudi itu dulu naho ate hapor siaon hapolongo do pakirimun kan babina masuk mantong itu lucu dua guys sedih asa bui pakeo muse gabi hangulu tiba jadi unak talos bersalaon sonai dok ini malaro haki da bersalaon hati-hati Binani arsaki na parindita ito kan unak taluas arsaki itu mabain mangalala tiatita unak taluas
masalah roh hati ala ni arsak ngeroha dah terus niro kumulong nama sama bay marsak bay turne negati aku nggak besikiri meneringkan asabui mesingane mago surya kana mangarsakion kan itu so itu ngizolma mulo songon na itiki au tilah au kan ona por saya pamarsak kum sutung idun dunia arsak kamu ini kan alana gudanggu turus hotang ni bibi hotang ni pulus dan medili gudak turus jadi bah itu negati arsak ngerohai dohot akapak kirimun na manguru na tu sian rohanong bagasan rohani bayi itu jadi ikuramot itu dihitung isidah alana itu na sangat mengendalikan itu na pala mano tuhon tikos manaksala ngurut itu tikos hata manaksala pakatayota alana nasiar rohodo bejir tu pamangan ya mulu saya hola bura rumah saya hati-hati di rohai bahwa kan luar kabura sini beda kacik nih roha kan nang matong ngacik rohata belum merohata jala itu memang naik dulu tanon kebibui madang masa asyat si manang hatahok siap kita akada gebus hataloak do hatabaraksi mago may siap kita dau may siap kita mulugok godohot akka holong asine roha dohot pakirimun na bangulu dohot akka naringgan nasing ngayati itu tuh jadi saya teisi mei bebet teipe dak saya udah masih juga jadi saya holan na marumuti nang nong dengkani wadongan na saya tong yumuti dah atau si juga jadi tadau si juga jadi akan nasepat nasusto aturan dohono ipan dokoni nasutur pewewe jadi akka asiasi do hata juga jadi ke paholangon do sini dala sabui holangi mesti bunang masuk unang ngatung mien akka ciaci bagas roha do ka juga jadi unang masuk unang ngano miasa unang ngau keluar gitu jadi kemanurus do mata tatu sih sabu yeti mata tonat tong anak saya nornar mangkewi mata haluang mata teh kan itu naik jadi bolo songon itu tok pasti lo pamangan ipe jolo nilai bibir pasang lo kata jolo siat hata do siat raut songon ini nama tong nama samulu nunggu dengkan suri kan itu dan guguma doko ni we jala totu pangalakani pape atur remat tong dan haruzur kan itu mana sih haruzur dan ulu mersetebi mengeliwati solma saya rana sumere dok kanak kun itu nang gapala mungala rame tong lama mulus tong kadang nang gue betangan na buti setebi yang indah gue lopati do siak kati na wah anak kondisi lo gawin na maka tak songoni betong weng nama samulu nunggu manguru pudei di bagasan hati-hati do pikiran nang rohat tabi tak songoni hadir yotta jadi tang masa beka zahatong kepawalango do diri mana zahat mulu manibil siak kasomalan nong di pudaon itu atta Yesus Kristus sang ulu rota termasuk ke satu nih kan itu unang gong dong empat dokon anggu gaus na begira waina ala berketi memang perjati jabuna roneng membunuh masuk itu jauh mau nak perjati ti tongi dokon dan masuk jauh kurang dong sama ngur perjati saya wideng kan ini unang mati pusat museka anggu dong cuma widu gaus sungguh tak tersalah ini nak mulu unang masa sama itu karena iba dijaga memang tu jauh kuda raya kalau belum jauh kuda gue sama mu ya nah sudah di tangan amalan nggak sama masuk tu jauh kuda itu gak bisa kira tanduk kedua macam ni iba itu ngisikat tak pula gak bisa jual malah mulu mangam jolma banyak hal tak bisa
Yuzuna berbebenang ete alana unenggo narwa alus ni narwa nama nirpang sidelen nasi tonggo mulu narwa alus ni narwa ka kasar halangge kasari bung sama katai jadi kon imadele lo manibeng itu pangalakan ni pangalakan di diri tu mezu asa bui ding gatsu di itu mebu do marhata labok sian nasa marhata kasar gitu kan tu mebu do marhata sopan sian nasa marhata nama ngaliai tu mebu do hata nama masu-masu daripada hata nama nurui. Jadi tapakke ma tabaima akka pasu-pasu haruar sian rohatta sian atete asain haruar sian pamangatta jala gabi di lakkahon dirita tujuluan dari gabi marsonak-sonak mazol madila buktetong tu hatta madongani hita lau mangulahon pudan itu hatta jala bu hita mangaramoti 5 parwas ni ngulute lau madalat to lo hatta lo monerwani Tuhan ta. Amin. Di pasu-pasu mam Tuhan lau mengereduti hatami urupi hamelena ulon nama sai maullo sa stonga Tuhan mulu ni delattu sudi akkapudami alai pos dorhanami amona konomu dohami songon akkaruas ni harajaomu asabu hutel kami akan jahati marhiti akkarenggano marhiti akkanauli na wi patuponnami atau ngasih marwa namem na sumurungi maturus na haruar diri nami jalan nama asa di tonga-tonga ni acol maun nami do di tonga di bangso nami ramuti bangso nami Tuhan ramuti negara nami ramuti nakuriami asa tong dausi nak karsak ngeroha lego las ngeroha matoktong hanguluan di bangso nami do hanguluan di uriami di negara nami asih marwa pasikup tangyang nami Tuhan ului mahi beri Yesus Kristus Tuhan nami amin.